ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Вай «Аль-Кабаиру», даккхий къинош аьлла долу жайна доьшуш ду, аль-имам аль-Хьафиз аз-ЗахӀаби, цо яздина долу. Аль-Кабиратул Хамисату, пхоьалгӀа долу доккха, манӀу ззака, закат ца далар. Уггар даккхий къиношех доккха къа, эцарна юкъадогӀуш ду хӀара закат ца далар, шен закат дала даьхни долчо цу тӀера шарӀан цӀа дала дезаш долу закат ца далар. Лекха волчу АллахӀа Къуръан тӀехь боху: «وويل للمشركين», хӀаллакьхилар, кхин бала, жоьжахати ю-кх мушрик нахана. «الذين لا يؤتون الزكاة», уьш муьлш бу, шайн даьхни тӀера закат ца луш берш бу, «وهم بالآخرة هم كافرون», уьш эхартах ца тешаш, эхартах ийман ца дуьллуш бу аьлла. Кху аятехь билгалдолу, и мушрик нах, уьш и закат ца луш берш хилар, эхартах ца тешаш берш хилар, ткъа эхартах тешаш волу, АллахӀа шега барт хоттур бу, хьесап дийр ду аьлла, Делах тешаш волу стага, АллахӀа хӀара ахь ца дитча, хӀара хӀума хьуна дар тӀедиллина ду, хӀара ахь дан деза аьлла долу хӀума ца дитча хьуна жоьжахати хир ю аьлла, иза эхартах тешаш верг, и жоьжахати хир ю аьлла къинош летош хир вац. Ткъа лекха волчу АллахӀа кхечу аятехь боху: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله». Деши, дети гулдеш, цу тӀера юха Делан некъа тӀехь и дӀа а ца луш, и гулдеш болу нах, закат ца луш, «فبشرهم بعذاب أليم», цаьрга кхаъ баккха, царна лазош Ӏазап хир долуш хиларций, «يوم يحمى عليها في نار جهنم», и къематдийнахь цӀергахь и деши, дети цунна дага а дина, цӀе а дина, «فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم». Эцу деши, детиций цӀергахь дага а дина, цаьрца юха уьш церан хьажанаш, церан агӀонаш, церан бакъаш АллахӀа дагор ду. «هذا ما كنزتم», хӀара ду аша гулдина долу шайн даьхни, «لأنفسكم», шайн дегӀмашна, «فذوقوا ما كنتم تكنزون», хӀинца Ӏовха шайна шаьш гулдина долу даьхни аьлла, АллахӀа иштта Ӏазап дойтур ду царна аьлла. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай. Ткъа хӀокху аятехь боккха кхерам бу-кх тахана, шен закат дала даьхни хилла, цу тӀера закат ца луш верг, цунна кхин тоба ца деш ле, цу тӀера закат ца луш валар нислахь, иза Ӏазап хир ду-кх цунна, лекха волчу АллахӀа лардойла вай. Юха шолгӀа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхни шен долахь а долуш, цу даьхни тӀера закат ца луш волчунна къематдийнахь муха Ӏазап хир ду билгалдоккху. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамара аьлла: «ما من صاحب إبل ولا بقر ولا غنم لا يؤدي منها زكاتها إلا بطح لها يوم القيامة بقاع قرقر». Цхьа эмкалш долахь хилла волу стаг, я бежнаш долахь хилла, я уьстагӀий долахь хилла волу стаг, цу тӀера закат ца луш хилла волу стаг, и къематдийнахь хир ма вац, и валийна а бен, латта цунна шардина АллахӀа. Цхьа а го хир бац цигахь дӀалачкъа, ле цхьа а тӀевала дитта, цхьа а хӀума хир яц, цхьа а тӀулг хир бац. Шардина латта хир ду цунна, эцу латта тӀехь, эцу арена тӀехь цунна дӀагулдина цо закат ца делла долу бежнаш, эмкалш, уьстагӀий, уьш дӀа а гулдина, уьш тӀаьхьадевлла лелаш, цара маӀаш етташ, цара шайн когашций хьоьшуш, иштта гӀо дийна лелор ву и. Хьалхарниг уьш чекхдевллачул тӀаьхьа юха-юха тӀаьхьадовлуш цунна, иштта нахана юкъахь кхел йина, хьукам а дина, къастадаллалц, цу хьолехь АллахӀа Ӏазап дойтур ду цунна аьлла. И де мел деха ду аьлча, في يوم كان مقداره 50,000 سنة, 50 000 шо санна деха де хир ду и, АллахӀа барт хоттадина, нахана жоьжахати воьдург, ялсамани воьдург билгалваккха, и хьукам деш, кхел еш. И де дӀадаллалц, 50 000 шо деха долу де, и дӀадаллалц цо иштта Ӏазап лур ду цунна аьлла. ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. ТӀаккха гойтур бу-кх цунна шен диканаш совдаьлла, и ялсамане гӀур волу некъий, я жоьжахате гӀур волу некъ, АллахӀа жоьжахатех лардойла вай. وما من صاحب كنز لا يؤدي زكاته إلا مثل له كنزه يوم القيامة شجاعا أقرع. Иштта шайн даьхни тӀера закат ца луш и гулдина хилла долу даьхни, иза АллахӀа цунна эцу даьхнех боьха хӀума, شجاعا أقرع, и корта тӀехь цхьа а чо боцуш дукха тӀаьхьа дӀовш долуша, борш аьлла ду-кх, и боьха хӀума ю, иза хир, цунах АллахӀа масал куц дийр ду, цунна даьхни эцу боьха хӀумех тардина, иштта и цунна тӀехьаьрчан, кхечу хьадисехь Бухарис ма-аллара, со ду хьан даьхни, со ду ахь гулдина хилла долу даьхни аьлла, иштта тӀехьаьрчар бу цунна и боьханиг аьлла. АллахӀа лардойла вай. ТӀаккха аят, Къуръан тӀехь АллахӀа кхечу аятехь боху: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. Ма моттийла-кх АллахӀа шайна делла долу дика даьхни, и сагӀина, и закатан, АллахӀа шайна тӀедиллина закат ца луш, и сецош шайгахь, сецош болчара ма моттийла-кх, هو خيرا لهم, и царна дика ду, بل هو شر لهم, и царна вон ду, سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Къематдийнахь и шаьш дӀа ца луш сецина хилла долу даьхни, иза царна коча, хьарча а дина коча дуллур ду аьлла, къематдийнахь. ولله ميراث السماوات والأرض, АллахӀан стигланаш, латтанаш ша ерриге АллахӀан долахь, цунна дуьсур долуш ду. والله بما تعملون خبير, иза АллахӀ аша деш дерг хууш ву аьлла. ХӀоккхахь аятехь Дала и цара гулдина долу даьхни царна коча уллор ду боху маьӀна, и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла, хӀораммо закат ца луш гулдина долу даьхни цунах боьха хӀума тарйина, и боьха хӀума лаг тӀе, коча тӀе хьарчар ю цунна, и батт цунна хьалаьцна, и мочхалш хьалаьцна, со ду хьан даьхни, со бу хьан бахам аьлла, иштта и боьха хӀума тӀе хьарчар ю цунна аьлла. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай. ТӀаккха боккха кхерам бу-кх, чӀогӀа ларвала везаш и къино, цунах шен закат дала барам болу стага, чӀогӀа и закат далар хан, цхьа шо хиджри, и хан ларъян езаш хилар, цу тӀера закат мел дала деза Ӏеламнахе хаьттина, чӀогӀа лардан дезаш долу хӀума ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь Абу ХӀурайрас дийцина долу аьлла: أول ثلاثة يدخلون النار, уггар хьалха жоьжахати гӀур волу кхоъ, أمير مسلط, нахана харцо еш, зулам деш тӀехӀоьттина волу амир, я ницкъаш тӀехӀоьттина царна харцо еш волу амир ву и, وذو ثروة لا يؤدي حق الله تعالى في ماله, я даьхни, дуккха даьхни шен долахь а долуша, цу тӀера АллахӀан хьакъ, ша дала деза хьакъ дӀа ца луш верг, закат ца луш верг, وفقير فخور, къе волуша, кур волу стаг аьлла. И кур верг бохург ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина, кур верг бакъдерг тӀе ца лацар, нах а шел лахара хетар ду аьлла. Къе волуша, кур волу стаг, иза закат ца луш верг, нахана тӀех, нуьцкъаш тӀехӀоьттина, харцо, зуламаш деш волу тӀехӀоьттина амир аьлла. ТӀаккха хӀокху аяташкахь, хьадисашкахь АллахӀа билгалдоккху и закат ца далар даккхий къиношех хилар, и ца деллачунна хир долу Ӏазап, и закат АллахӀа далар ислам арканашех цхьаъ рукн ю и, АллахӀа массо а стаг зуьйш ву, хӀора адамна АллахӀа даьхни делча, и зуьйш луш ду, оцу шен дала деза фарз закат миска нахана АллахӀа дӀало аьлча, дӀаделча, оцу даьхнех беркат хир ду цунна, кхин сов дер ду цунна дуьнен тӀехь, эхартахь. Амма цо и ша дала деза закат ца лахь, Делан некъа тӀехь АллахӀа хьажаде аьлла долу меттигаш цо ца хьажадахь, дуьнен тӀехь а, эхартахь а АллахӀа и бахьана долуш цунна Ӏазап дийр ду. Лекха волчу АллахӀа даккхий къиношех гена долчарах, тоба дечарах дойла вай. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.